Le a tātou tāpua I atu I le atua. O te vivi atu I atu oe ma lo loto atoa, o te whai pēsenga I atu oe luma o tua, o te ifo e lau malu Pa'ia, o te vivi atu foi lau suafa o no lau walofa ma lau whaamaoni, o wā ua e whaasirisiri lau a fionga, I lau suafa uma, se o tātou te talo mo le angang Pa'ia. Ulu fale o tangata whaatua ina nei tae au fau. O mātou o mai se si vi inga le whaanetanga ma le whaamanui la ua fio. Ma hosi tau langa. E ono mea ma te tau mo oelo mātou atua. Ai pa ngā lea. E ngau I mātou I le ola whaale anganga. O lea mātou te mua I wala au atu. E fio mai. E fio mai oe le atua e ala lau lava ngang Pa'ia. Ne ia mauolunga I se vi inga mo oe. E ala nei Sauniga. E fio mai. O lo mātu te talo lea. E ala atu ia Iesu Keriso lo mātu wari. Ma lo mātu whaole totas. Amen. Whaftai le atua, whaftai lo nalo, whaftai le anganga, vinga o le atua iwa sulu malelua le atato pese.
whaafitai, whātu e senga, i atu nisi o tātou manao i luma o le atua, a tātou ifu ma te talo i le atua. E moni ma whaamaoni le neivi inga pe ona langi ina o tangata whātua. O le mātou wanganga whaafetai, whaale lava, e laua fio le atua le tamā le alo ma le anganga Pa'ia. O le atua lava laua fio na e foa mea uma, o le langi ma le lalo langi. Ai ale tangata na e whaia lau lava whātus Pa'ia. O e lava e whaapale i vi inga. Ma le whaanitanga ma le whaamanu. Awa e siri ese lava lau fio. E te pule ao. O lau fio lava o le atua lofa. Ma le atua whaamau. E le lava le ngangana. E whaamatana ina ai. E siri ese o lau fio. Ara mafuanga lea o le mātou poto le nei tae au. Si o mātou wosi tau langa ma vatu li vi inga i la ua fio le atua tamā. I le male i fua mai ma le ala whai mai o lo nu ma lau e kāre sia. Lau au auna toa ina ma le whaletua mai se le Pa'ia o le nei kāre sia. Mātou te langona le angango le whaafitai lo mātou atua. Ai le ngata i lea. O lupe foi sa vau ese, o lea ua toi fui whātas. Awa e tali tonu sa e nisi o le nei au Lotu, sa whai malanga. O nisi o fuanga whale ainga. Ia whaafitai lau tau singa i lofa, ma louanga lele. O mātou maua le nei tae au fau, tae au manino, tae au mamalu. Si o mātou whaafo'i ai vi inga i ate oelo mātou atu. Mau maali atu le nawa i aso, i whe au matiu te masani, sa whea ngai mara tangata. Ai a le whanau i a onga li sa ilingo le poto ma le ata mai. Ai o mātou whaafitai o mātou maule ni ai vono. Si o mātou whaaleo ai lo mātou wanganga whaafitai i lau fia. Whaafitai le malosi. E ngate le tū whaale tino, ai sili le tū whaale anganga. Whaafitai ono le soifua Galulue, lau e kāle sia nei. Totonu nei au Lotu, totonu pūlenga, ma le mata Galuega. Ai ale e kāle sia wau. E ui lava e fitai ia i pē i mātou ma whita ma whaingatā. O le au nanga, ma le tautuaina lo fina ngalu. Ai mātou te whaafitai i le angango laua fio, te whaatupu malosi a te i mātou. Ma lui tau ina ai lo mātou whaatuatua. Ina ia awane i o mātou whaalongolongo tīnga. Whaafitai i la onanga o la lata i tas. O e ua vea ma laulaua fono. Ia e maise la tau lo o wha mau popo. Ia le ngata fo i lea le laulaua fono le nei kāre sia. E o lava na i o mātou ta mamati nā mātutua se i o lava i whana wits. Whaafitai o no lātou au nanga. Whaafitai o le whao ngā ina le soifua mareola. Ina ia tautua e lo Galuega lo mātou atua lofa. Whaafitai le angango laua fio. Awa e ui na mātou vala, manai o mātou ainga mātua. Wo mai māsani tu tonu nei atu nu mātou nu mamau. E pei tai mātou te wheloa i pei i tālo sanga. Tālo si o lātou whaiva, ma le atina ine o nei o lātou ai. Mātou te whaafitai. Lau tu Pa'ia. Mai se lo wanganga Pa'ia, whai mafso swani i lo mātou vai.
Whaaftai mo le nei awa noa tā ua. Te ngā solo ai lau whai ngā luenga tu Tofi, tu tonu lau mta ngā luenga. Au are tāla inga lau whina ngā. Alu whaaftai siri ono Yesu ke viso. Ma le whaalatanga na ia Sauniga mole lalo langi anga sala. Ia fo'i atu ia te ia le vi inga. Nei ma se i o lava i le whaavavau. Lea tole ta maa. E rei lava se me pa ulo sila whangati. E te sila fio mātou loto. Mātou lava o tangata anga sala. Tangata anga sala i le vā maisi o mātou uso a tangata. Ai a le vā malau o fio. Lei lava se tonu ma se sao iata i mātou. Au au mātou whātou tua na ilo fina ngalo alofa. Au a whaia peo mātou loto i le nei lalo langi. E te foa'i mai tā leni o tō whinga ese. O mea alofa maa ngā wa. E te leo no mātou whaapalepala e te leo teimi. Whātua tua nai. Ona le pupu o mātou loto. I tuina naunga ma whaaso songa o le nei lalo langi. O lea mātou te oto i au luma ma le loto wha maulalu. Mātou punu no atu i au luma, ma ifo atu i au luma ma le loto Solomua. Se ia lofa, ma ta lia mai la mātou whaato e senga. E tele o mātou wha le tonu, tele o meo mātou se ai i le nei lalo langi. A vea ia le toto lo walo pelo Yesu ke viso no malingi lunga sātau. E wha ma ngalo ai o mātou anga sala umalava. So soani pea mailo wanganga wha ma ngalo. Ina ia ao ina i mātou e o ese mai le leanga o le nei lalo langi. E mātou sa vali o wala. E peo nā o mai Yesu ke viso. O lau a fio lava o le atua le alofa, ma le alofa muti vale umalava. Talo le atua, tō mai o wha manuianga, i lunga lau e kale sia nei. Tō wha mai lau fio lunga lau au ona toi ina, ma le wharitua, ma le no fuana. Ma ua pealo la ua malos. Wale, fe au mana ngā luenga ma le tautuina lau e kare sia. Tō whinga foi to tonu pūlenga ma pita ngā luenga. I eile tō whao la ua fio le atu tamau. Fe au no FAASOAINA ma na yo latu whaletua. Au nā wao ma na yo latu whaletua. Mai se pautu toa le ngā luenga. Ia fionge Tiakono ma Tiakono tamaita. Ma le loa le nei e kale sia i mawhitanga tina. Se io lava na io mātu ta māma tina mātu tua ma whana witi. Ia mawala lātu fia. Wha au penga ina i lātou. Ma whangangana ina i lātou. A wāli tau tuaina lo fina ngai. O hafu fuanga, o hafa moenga tu tonu. I kare sia mai se foi tu tonu na io lātou aina. Se ia lofa. Tata mau aina pea i la ua fio. E ngate le tū wha le tinu. Ai sili tū wha le anganga. O ngā luenga foi alo fia ngai ai le usu atu ma le toi foi mai. Ia mai se lava nei whanau i aonga. Leo ina i la tau. Foa'i le poto ma le ata mai. Ai sili le matao i la ua fio. Mātou te talo matalo sia nisi. O le nei au lotu. O fea ngai mamai o le tino na ngase. Se ia lofa o Galulue lau mana wha malolo. O nisi foi lo whai malanga. Fea ngai matuangia. Tu le loa pea i la tau. I le file e mu o la ua fio le atua tama. Talo sia le lalo langi vevesi le nei vai tau. I fe vātau wai o nuu malo. Le pule sa waa. Le noa tia ma le sai tia o tangata. Se ia lofa ma o atu ai lau file mu. Wha ma whana foi lo wanganga.
I e lo whaanoa noa ono lau wala au Pa'ia. Le alu foi o le tala le leine nei aso sa I so se fata faitaulanga. I alu ma le mana le whiau ma ngā luenga. I maua ni anganga mo oelo mātou atua. Mātou te wholaua I pea. Ai maise le nei vai aso le a mātou savaria. Sau se teimi mātou whaalongolongo I lau whetalai mai. Ta tala lo mātou whaalongo. La aunga lau au na whātau wa. Ia maulunga lava se vi inga mo oelo mātou atua. Mua au muli au oe. Nei vai aso. Ina iei umea uma. I le whaasisine lo lava vi inga. O nisi o mātou tatalo. Whaatasi matatalo lilo o mātou lotu. Mātou te ofo inatu. Kai e pēlo lava fina ngalo. Le o mātou lotu. O mātou tatalo le halatu ia Yesu ke wiso o le nā o le tatalo. Lo mātou te vai e le lai. Ia Pa'ia o Yesu. Yo o mai o mātou. Ia whaia o mātou. Mene o le au tātou taulanga. Lava le atua na e whaia le mealo fasili. E ala ia Yesu ke viso. O nisi au ta mau a inga malu alofa tu no sa e whaasoa mai. Na whaamanu ina i le tangata. O mātou ofo e atu se vanga I titi ma le whaamanu. Alo mātou ta talo lo mātou atu alofa. Se ia alofa matalia mai. Whaapaia ma whaamanuia whaatasi mo mātou tangata atua. Ia vi ia oilo mātou atu. Ora mātou te talo lea e ala atu ia Yesu. Amen. Tātou pese I le atu e le pese se lau valus fuma le fitu. Se lau valus fuma le fitu pese.
Faitauina o le Tusi Pa'ia. Tusi mua mai le whengenga tuai, whata oto e le mta o se fulma le tolu. Whata oto e le mta o se fulma le tolu. Tātou whaitau, Felauga'iga wai mai whaupu mua, whangata le whaupu e tolu. Whata oto le mta o se fulma le tolu. Alona whaupu mua, whangata le whaupu e tolu. Ia tātou whaitau, Felauga'iga. Whetalai mai le angango le atua, e ala i whaitauina o lana Tusi Pa'ia. E whaalongo le atali i poto i le au atu alona tamā. A o le whaatauemu e le whaalongo ia i le awa inga. Whaitau whaatasi whai koe tolu. Tusi whiwhiria me whainga tuai e skielu, e wheta i skielu ni tāu po tolu. Tusi whaitau le lei aso. I skielu ni tāu po tolu. Tātou whaitau me whaipu mua. Tā ngata le whaipu e whā. I skielu ni tāu po tolu. Tālonga whaipu mua. Ngata i fuku e whā. Ua whetalai mai o ia i Aotearoa. Le atali i o le tangata i nā aia le mea te maua. Aia le nātu si tā ai i le e alu ma whai atu i le aingo i Israel. O ia whetalai mai fo i Aotearoa. Le atali ia o le tangata, i nā atali ia o lo manawa. Ia maona ai lo walo i le nātu si tā ai, o vutua i Aotearoa. Ono ai ai lea, o sumalia no Gutu e pei o le meli. O whetalai mai fo i Aotearoa. Tusi whiwhiria, mai le whaingo fō. E rangalia na tusi e mātai o nam tāu ko se furu male lima. Mātai o nam tāu ko se furu male lima. Le a tātou whaitau whātasi me le whaiko se furu. Tā ngata le whaiko se furu male lua. E rangalia na tusi e mātai o i lonam tāu ko se furu male lima. Alona whai o se fulu ma le tasi, ma le se fulu ma le lua. Le a tātou whaitau whātasi lea. A maua whaitau. Na wala watu lea o ia e le motu tangata. O whetare atu ia te tātou. Whārongo mai ia, mai ia o tōna mona. E leo le mea ua su le mutu e le anga i tangata. A le mea i sau mai le mutu. O lea o le anga i tangata. No mai ai lea o le so ia e tangata. O whai mai ia e tangata. O e Misilifi ea o te ngāra o whausai. Lātou whārongo i lea. Tusi lona lua mai le whainga mawhau. E feso non tāu koe whā. E feso non tāu koe whā. Mea tātou whaitau ma le whai koe lua su ma le lima. Whā ngata le whai koe tolu sfuru. E feso non tāu koe whā. Arona whai koe lua su ma le lima. Whā ngata le whai koe tolu sfuru. Mea tātou whaitau Felauga'iga. O le nei,
Ia o tautu ese le pepelo, ia tau tala whaamaui taitasi ma le la te tua oi. Awau I tūtino lava I tātou o le tusi, o le tasi I le tasi. Awa foi nei tu ina atu e o tou se mea mautu ai le tia apo. Tātou whaitau whātasi whai po lusu mariva ma le tōmi sifuru. Awe nei anu atu si peana. Nau le lei e ati a iai me au. Wai le lei e whānu longu mea. Awa foi tōti whāti ngā I anga I o lea. Ua whaamau whai o mai nai o tōi ati. E o le asu whaawani. Ia whaamanu ia tere mai le atua. Ia tātou whaitau ma whaalongolonga pēa ia nā whio paia. Ia tu mau atu ia te ia lona lave vi inga. Nei me seio lava I le whaavau lava. Amen. Se o tātou te talo. Ia maalia ia te oi upu alo ngutu. Ma mawhaunga o lo loto li ie. Lo papa malena te tolu lina au. Amen. O le launga swafa mamalu le atua tamā, le alo, ma le anganga paia. Amen. Ua whetala mai o ia te au, le atele I o le tangata, ina ai ia le mea e te maua. Aia le nātu si tā ai, I le e alu mawhai atu I le ainga o Israel. He said to me, O mortal, eat what is offered to you, eat the scroll, and go, speak to the house of Israel. O le whaipu mua, e skelu long tā po e tonu, tusi au tuele li asu sā. Whaasinonga le tusi whaitau aso. E whamaile manatu ao le vai aso. Vaanga o le tino. Lo lātou whao ngā ina. Parts of the body, what to do with them. O mata e vaai ai. O talinga e whaalongo ai. O mea alofa le atua mo wau ma oe. Upo le pese e maasani ai le whanau. Pese e whaamanatu mai ai le tā ua o vaanga ese o le tino. E vivi ai lo tātu wali. Vaanga o le tino o lo lātu whao ngā ina. Parts of the body, what to do with them. Ale manatu au tūle nei asu sā. E whaapea. Ngutu. E FAASOAINA ele upo le atua. Mouth for sharing God's word. Ngutu. E FAASOAINA ele upo le atua. O a tātou ngutu. Se tu lou po fofonga. O se vanga tāua o tātou tino. Fe mai e lua lava vanga tāua o le ngutu. O le fofonga. O le ngutu e ai ai. O le ngutu fo e tautalai. Se tu lou. Our mouths are an important part of our bodies. For without our mouths, we cannot eat. Our mouths are used for speech,
talking, conversations, communication. E whaaleo ina ai o tātou langona, ma manatu, mai o tātou loto, ma mawhauwhaunga. Ao lewa whailoa mai le, nei tae ao. Le isi ao ngā le ngutu i le soifua whaalea nganga o le tangata. Whamaile manatu au tu. E FAASOAINA ai le upu a le atua. Sharing God's word. Whamaile ulu tala mta apuna nei. Tusi e skelu mta apu e tau. Ua whaatonu mai a e skelu lana ngā luenga e whai. Ezekiel is instructed to do his work. O le alea ngalu. E mai le tātou matua. Ua whetalai mai o ia ia te au lea tili ia o le tangata. I nā ai ia le mea te maua. Ai ia le nātu si tā ai. I le alu ma whai atu le aingo Israel. I pe o tātou malama o le perfeto iskelu o le perfeto le tāwhianga. O ia na iai whātasi ma Israel o le teimi le whātāwhia i nu ese. O le wingo le ingo iskelu o le whaamalosia e le atua. Na whaamalosia e le atua ina i alu i tāwhianga. O na iai le alwhi au o lo fina ngalo ai le atua e whaelo atu i tangata o lona nu. O mahe o na tofi iskelu e vea ma perfeta. E pe ona whamatala mai luma mta opo e lua. E o mai le amatango mta opo e tolu. O lea ua amatala na ngā ruenga. E tusa malona Valauina. E se foi le mānai o le whaitau i le Valauina o iskelu e le atua. Ina ia whai ma perfeta. Na amata i le vaai. So ma le whaalongo. A o lea ua whaatu i lunga. Ma feta laia i le atua. E hala lona nganga. Ua hulu ia iskelu. Io Elena o le vaai i le mamalu o le atua. Elena o le whaalongo. Ai tatau ona tūlai. Ma alu e whātau nu, moli ma watu. I le mamalu o ia vaai ma whaalongo ai. Le atali ia o le tangata. Ai ia le mea e te maua. Ai ia le nātu sita ai. Lapata inga mo iskielu. To use his mouth. Lona fofonga. Whaongala na ngutu. E whailoa. Fofonga ina. Malau ngatu le whiaua le atua mo Israelu. Le nuu mtuafe mo mawa. Le ola wha le anganga. Le anga sala ma le ami o le anga. Ai maise le tāpuai e tua wha pau. Le nuu angalo le tāua o a fionga le atua. Mo ese mai ai. Eat the scroll and go. Speak to the house of Israel. O le ata whātusa po le symbolism of eating the scroll is because the scroll has the message of God for the house of Israel. And when he eats it, it will equip him spiritually and give him wisdom. Io e marosi perfetta. E marosi ono le upu le atua. E maua le poto ono le upu le atua. E whaupenga ina ma whangangana ino ia. Ono o le upu le atua. O le ngutu na whaia le atua. E avatu ai le whiau le ola. O le whiau le alofa. O le whiau mai le atua e hao ina ai. Ma whaatonu ai le tangata. Ina ia manuia ma ola fia. Ai a se lo le whiau e avatu e le ngutu. E leo se whiau mai le atua. O le whiau lava mai le tangata. Tō tele lau perfeta i nao na pō. Sa o lātou mi milo le whiau e avatu le atua e whailoa i tangata. E māfua i le tangma whai e whaamalia tangata. Ai ngalo ai le atua na Valauina
o ia whaaperewheta. O i lātou nā sa whaasalaina i le atua. Ma avese i le atua lo lātou walauina. Ona ele mai a te ia waloanga na lātou whaatinoina. Na wane i ngalo o le ngutu o uma ona whaauina ma whaapaiaina i le atua. E a watu ai le tala le lei. Whamai le tala i skelu. Ona o whaamanga lea o lo ngutu. Ona ia whawhanga lea ia te au i le nātu si tā ai. Whaamanga le ngutu. Ai whawhanga o ia e le atua. Mea te whaatusa i le te tala o le loto le perfeta. Open his heart for God to feed him spiritually with godly wisdom and knowledge. Awa ao i le teiminga ngana ai a fionga le atua. Ua whaatusa i se fua. Ma le ai i stangata. Ma tau ma mawha i stangata. Le au whaalongolongo. Ma lātou manui ai. E moni ai upo le poto le sa tātou whaitauina. E ai le tangata i me le lei. Ai le fua le urangutu. Aure mana o e ami o le anga. E ai e le sauanga. From the fruit of their words, good persons eat good things. But the desire of the treacherous is for wrongdoing. No inga. O upu le lei e te tau talai. Ma e nganai. Ma le aunga. E a vea ma wha tupu malos. I le isi uso aki wisiana. Ai aua nei whaonga, le fofonga, le whaaleanga, ma tau leanga ngai, le isi o uso a kiwisiano. Si le fia Yesu, si le fia le Yesu, le va, ma le autu si upu, ma le farisaio, tai o le lotu inana po. Le ola whaafolinga o tai lotu, o lātou whaasanga e whaaleanga, le au so, ai meise, e ri whaola. I le whaafanoina o lātou lima, ale i whaile tau se minga e tusa ma tū la whonu. Ai whamai ale tale e Yesu leo whaiuseo. Whaafoni. E leo le mea ua tu i le ngutu e le angai. Le tangata. A o le mea sau mai le ngutu. O lea ua le angai le tangata. E leo le mea ai o lo tau tala Yesu. E le ai. A o upu words. E ngangana ma tau tala i tangata. E sau mai to tonu mai le loto. E loa e le tangata e loto mamā. Ma le tangata e loto leanga ma whaaforinga. Nea whamai upu apopo e le Paulo le kare si e fiso. Aua ne i alu atu se upu leanga ai o tau mutu. Na o le upu le lei i e whaalongo i ai. Let no evil talk come out of your mouths. But only what is good for building up. And there is a need so that your words may grace to those who hear. Paul now talks about the way that Christians should talk. How we should talk to each other. Do not use bad words. They may hurt somebody. The words that come out of our mouths should help and uplift God's people. E leo upu whaasawa, ma upu e atangia e le fia pule. Au upu malangangana e iloa le vā whitausia, le vā nofo le lei, ma le vā tākua ia. Awa o le ngutu, e FAASOAINA e le upu le atua. Kare si e pele le atua, fe au leo le tala le lei. Whamai le tala ina ua ai e skelu le tusita ai. Ona whaapea mai lea ua sumalia e lo Gutu e peo le meli. It was as sweet as honey in my mouth. Ioi. Ole upua le atua. Ia whai ma mea sumalia e lo fofonga ma lo Gutu. I aso umalava. E le ngata ina ia tātou whaitau ma soe. A ia tātou ola ina le upua le atua i aso whaiso.
E le na o le tautala di upu. A ia malama foi di upu. Whaalango i le anganga o le atua whetalai. E whawhangaina i tātou. I le tāua lo na whina ngalo. Mo i tātou. Awa a malama le tangata i le upu. O le ola. E le mawhai o na te ese ai. Ma e le mawhai foi o na ngalo. A wā ua sumaria i ate ia. Le alofa o le atua. O lo fofonga ma lo ngutu is for sharing the sweet aroma of the Word of God. O aso nei ua. E se a mea ua whai masu malia i ngutu ma fofonga o tangata se i tūlou. Ua sumalia i ngutu o tangata le tau whaaleanga ma le tau masui. Ua sumalia e fofonga nisi upu whaasau wā, upu whaasau sili, ma upu whaa mawalunga. Le whaitatala ua awhaaina ai, ma tutuli ai anganga o isi tangata. We see and hear it all over social media. People using their mouths to speak abuse and to spread hate and violence. People speaking words of condemnation rather than dialogue. O nisi o whaongao lato ngutu e whamasino ai. Matua iai li stangata. We are living in dangerous times. Ua sui la ngangana. Mai la ngangana i aso whaiso i la ngangana whaateka no losi. Ao se tua lalo foi lea mo tātou tupulanga talavou. A tangai le tusi au leo mo le masina le Oketopa. O lo whaama mawhai le tusi Pa'ia. Le UPU le atua. Tau tala ma le whaaloalo, tō tele, tupulanga nei aso. Toa whaitau ale tusi Pa'ia le aso sa. Ngā whaalonga mai, tau atu le tusi e whihipi. Ia umana whaitau le i maua. Ai asa veo le telefoni. Whaitau le notification. Ile a kosi se kone ai maua. Fisiri mai lau whanau. Le ale mea le whai sau FB, sau Facebook. O lau tali lau whanau. Se ua lewa ana i lau FB. Alea. Face the Bible. Io e masalo na ma umatama. Ia mo pata whafoi e le whainga mātou Facebook. Ale lui tau nā mo tātou whanau. Awa ne i se iti e tātou. I le olanga nei. I le sawa ma le te unosi. Foa'i a. I a fionga Pa'ia le atua. E peo na whautua mai ai ma apopoa e mai i skelu. Mo i tātou ni nektai au. Whamaile, tala, e sunga ato whai ono le mātou. Lotu talo sia whanau tupulanga tala vole mātou pulenga naso sa. Seek first the kingdom of God. Whamua le atua i mea uma. Mo le tua lalo nā mo tātou le whanau. Aua le whamua le Facebook. Aua le whamua le TikTok. Ai whamua le atua. Whamua fionga Pa'ia le atua. Ona e manuia la ia. O le fisiri mo tātou le whanau. Why did God give us a mouthful? Why did God give us a mouthful? God gave us 2 ears and 1 mouth. Gave us 2 ears so we can listen more, and 1 mouth so we can talk less. Ioi. Some people need to listen more and talk less. E ei foi nisi e fiu e whatala noa. Whale langona se leo. Fiu e whatala noa isi teimi. I talo no nganga wha sama noa. Fiu e whatala noa. Au tangata ia.
na o le lua fangu fa maruru sau le tala ia matua ofo lava pei folinga mai ua fanga ngana i le fangu maruru ai le langona se leo teimi e tala noa i fa'asama noa e ita ngata whapena talo sia le ili tangata whapena le nei au lotu tupulanga tala vau le tātou tofi o le ustai ma le whalongo o le te māua o lo tau whailau tusi e le leile ngangana e peru o le ale ngangana e peru mo le ustai o tāwha ia ewa ngalo am tāwha o le te mana tua po le sa maa ea po le i maa i oe tau maiti tupulanga tala vau o tau o le lumanai o le kālesia e a mata nei e a mata le teimi nei le e tau whaia o ngā sa le eile au tala vau le eile au whai pese le o tau mātua whaale a nganga sunga to ina mar whale tua o le tuspa ia lava e a o ina i tātou a le leo na watu le upu e whialo whani manofu fia fo i o tātou a inga ai maise le kāresia o upu nā e fia whaafofonga mai ei le atua e pero tātou pese upu mālia i le lotu upu e ola ai upu le lei upu e matala mai ai o tātou ngute e manuia i whanau e manuia i a inga ma whialo whani ai le kāresia i oe le a inga o le atua e whakasa nei Cannons Creek au se sunga to ina mal fale tua tai nane le paia o le kāresia i o tūlanga whalupea whamalo le folau whamalo le Galulue whamalo le tatalo whamalo le alofa i le atua manana Galuega toe na in masino tātou tau nuu i le whainga le tau sanga manatu foi sa whea ngai ma fita ma whaingata i lungo le ala whulaunga le tau sanga peita sa le tu la foaina o tau ma i tātou i le anganga o le atua sa whtai lo tau soifua Galulue ia meise lo tau tau singa i toi ina ma le whalitua ma le nofu alo o le tatalo i whaulau ma le anganga o le atua whangangana ina ma whaopenga ina la o tau tau wha le tala lei wha le anganu a wāre Galuega le atua ia maula tau malos sa fua loa soifua nei o tātou mātua wha le anganga nei ia meise le pa'i o le kāresia Jesu ke viso le fofonga pa'i o le atua Jesus had a holy mouth le fofonga o Yesu sa whaamaro loa i ma la vea i ai tangata mativa ma le puapua ngatia le fofonga pa ia le atua sa tutuli ai te moni ma nganga le anga the holy mouth which preached and lived the finangalo o le atua e na o lava i sa tau ma liu to i tu manu malo mai le oti ma le tunga mau ua ia whailoa mai le sumalie o le alofa o le atua Saunia lo tātou wala i malo. Ia manuia le whulaunga le kāresia. Ia vi ia le swafa mamalu le atua ono Yesu. Shalom.
tātou whae nei Sauniga le salamu o Saunia e Aufa'i pese. Oh
Saunanga lau sunga le fonga le karesia o le atuele nganga whaafitai ia me se foi le whaamanuianga whai masui tātou te maa ma atua whaaleanganga ma pai o le karesia ia le masausaro anga le leile atua ma wapelo tō wha wale tofi peona Galulue ai ia walau ina le soifua ma le ola mo le atu foi le nganga whaafitai sunga tō ina le whaafia ia mo le leito finga mo wai foi le amanoa e tātou te mafuta i le ni aso sā ia o le lua o tasi tolu lua i teimi nā sa au tū la i ai luma le tōu whalesā nei ia le ua maua le amanoa whaalua ia le momoli atu ele anganga whaafitai tu sei mato finga le sunga tō ina ia sanga whaamanuia tele le atua maua pere malosi tino maua le faufautua le tua iasina ia me se foi le pai o le karesia whaafitai mo le tātou tāpuaʻiga ia me se foi mo tātou pese na tugofie viiga o le atua ia me se ale pese mulimuli lea sa taualuga ai ia auā o nisi ia lauga o le aso sā ia le uma le fia faalogo e pei o upu masani o lo matou whailunga le maunga o Wainui, le uma le fia whaafonga, le uma le fia whaalongo, whaafitai mo vi inga o le atua, le senga o asafo, ia mese le lau lau whaipese, me le mamalu lau whaipese, ia le talo ia foa'i pēr si o fonga maalie, ia whangangana pēr, whaaupenga ina o tau, ia awa vi inga o le atua, i le aso sā, ma le aso sā, ia whaafitai fo i mo le tina ia maainga foi sa te wina matogofia luma nei ia me se foi te ufuga laau ia faamanuia tele le atua me ua faaogagaoina ia ua laei o le tapuaʻiga i nei taeao faalogologo atu foi e pe ona saunoa komiti ia me se foi fulufulaga suga foga le kalesia ia taufeʻau ma galuega misi foi o tapenaga ua ia pulega ia me se foi faiga taulaga ia whaamalo lava Galulue uma e viia i le atua ia maua lo tau malos awa le tau tuaina o le finagalo le atua manuia o tau whanau manuia nei o tau aonga ia ma Galulue loo feagai ai ia manuia le foulauga lenei vai aso le a tatou fa'i o le tatalo a o le manuia ma le filemua oe le atua le tamā le alofa silisili ese o Iesu Keriso mafutaina pea i matou e ala lou lava agaga paia ia luga lau ekalesia nei ma le lalolagi atoa nei ma se i o lava i le faavavau lava amen.